оруолу биэрэр эбит. Ону оччоҕуна биирдэ уустар игиннэр били прикладной искусство барыта сайдарыгар буолана ол норуоту норуот дэтэр диэн кини курдук Кулаковскай саха культуратыгар оруола диэн буолана биһи Ил Дархаммыт былырыын 5 сыллаах биллэрэн турар үлэ хайысха барыахтаах диэн тоҕо Кулаковский ананна диэҥҥэ ити бу Мария Ивановна буолана бу библиотекарь буолана кыра выставка оҥоһулунна Кулаковскайга аналлаах худуоһунньуктар үлэлэрин. Ити сылы быһа Кулаковскай уобараһын эһи болуну билэ сатахтаахпыт, үөрэтэ сатаан, оччоҕуна сүрдүү үөрэниэх баарын. Холобура, Афанасий Николаевич Осипов үлэтин Национальнай музейга уонна миэнин, уонна буолабыт Тимофей Андреевич үлэтин болуну үһүөннэрин биирдэ 2000 сыл хаалыҥҥыта буолана туруордулар. Национальнай музейга уонна буола дьүүллэһии барда. Оҕолор бааллар, оскуола оҕолоро бааллар, дьоннор.